bakangwane iphinze ibhalile inzatheli yelujumo Zweli Martin Dlamini ibhala inzatshana ekhasini layo lenesihloko lesithi licili lelingumangobe ngekusho kwalenzatheli Zweli uthi mangobe lo bekasoloku alutha sive egameni laNkulunkulu asiphundla imali wathi eshuka lapho watibeka ukuthi yena sowutaba nguking president welive leMaswati emva kwekuthi eveke ukuthi eMaswati athafuna idemocracy uthe eshuka wathi utawuse ubeka Mthandeni kanye nabacede ukuthi babe bo deputy akagcinanga lapho ke ngekusho kwaZweli ngoba ubese ucasha Thandaza Silolo kuthi abe imbongi yakhe yena ngaphambi kokuthi lo mangobe akhulume noma ke noma acetha acabuza sive Thandaza Silolo utawumbongoloza alibongelele ngekusho kwaZweli lo mangobe lona waphinze wenda nemali wayifaka isithombe sakhe wase uyigijimisa kafe kubo Facebook atshengise eMaswati ukuthi sekutaba nemali lensha lenesithombe sakhe wabe akha neparty yetidlamlilo wathi sengiyona umbrella yayo onke emaphathi uNkulunkulu amuhle Silolo wasuyaphenduka washiya phasi lokuba imbongi wabuyela esontweni wayokhonta uNkulunkulu kusho Zweli.